e bana dikeledi hona le ntate e ke batlang go bua le yena Ntate Shai. Ntate Shai o ile ba mona ho maranrang a bua ka Cassper le Cassper khutla araba Ntate Shai ibile ke utlwe re o kopile tshwarelo ye monna Shai ye Shai mamela mona ntate wa ka re ba holo ha o ya social media Ntate Shai ka kopo le boikokobetso bo boholo etsa hore bana ba o hlomphe le batho ba baholo ba o hlomphe ha o le motho wa moholo ha o rohakane Ntate Shai mane mo teng o qetela so o bile ntwe e kana o ilibisitse ho mme wa Cassper Nyovest. This is Ntate moholo Patrick Shai. Ke batla gore ke kopane le wena ko ringing. Ke batla go bless my boy. Before ke tlhokofala, I want to make sure go trapile so that on my tombstone go ngwali hore ke le time le lanyisa Cassper or Cassper, whatever your shit name is, your vesta, ke tla unyisa boy on my tombstone. Give me that respect. Come, you son of a bitch. Monna ha itse jwalo fela ke a leboa o monna o kupile tshwarelo o entsa ntle wa kopa tshwarelo ke bona ntse re di face mona or makotofa o tla hela Shai Shai ha re sa le 21 years rona le lona on ses ni meer enen 20 yarni as a belief bootman ka kopo le boikokobetso bo boholo ha re rute bana hlompho ha ke ka karata ntho e kileng ka e bona mono le puo tseno ke mo hlompha bana o ile a khutla hape a kopa tshwarelo. I should have known better as motho o mogolo. My apologies. I humbly from the bottom of my heart apologize for having used such strong language towards your mom. Even though the challenge would have been an ideal thing, now it has been soured by what I said. Kekopa askis from the bottom of my heart. On Swarele and Linswarele South Africans, I am regretting every bit of the last sentence that I used. I'm sorry.